Ha ma mamm 'benn ar fin ha va eontr o deus komprenet e vanke un dra bennak dezho pa oant tro 16, 17, 18 bloaz. O zad-kozh a oa war e war e zalaroù hag e oa fin pe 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 war goshaat oa aet, oa ket marteze oa ket ha 'oueze ket 'oueze ket galleg ken kwa. Abalamour ma oa ket ar galleg e yezh kentañ, setu kozh ma oa klañv, oa diaes dezhañ komz komz galleg. Ne oueze ket met brezhoneg ken. Ha d'ar poent-se, 15, 16 bloaz, 17 bloaz, ma mamm ha va eontr soñjet met petra eo an afer-se? N'hon eus ket ar memes yezh hag an tud kozh. Hag aze o deus komprenet ouzhpenn-se e oa marteze kempenn kentañ ar bloavezhioù 60 pe me oar me, pe kreiz ar bloavezhioù 60, setu aze e oa dija Stivell ha tout, hag e oa dija an dud oc'h en em c'houlenn war sevenadur ar vro, istor ar vro, hag o deus soñjet aze eus un dra bennak a vank, setu perak eo gwir eo bet a-bouez evit evit ma mamm lakaat ac'hanomp e skol Diwan. Ha va zad, an daou anezho a oa dañserien dañsoù Breizh e kelc'h keltiek Cesson, ganin Saozon, Cesson-Sévigné, hag setu André oa a-bouez evito. André zo an istor a-raok ma 'n em gafen-me. Me zo ganet ya e miz Kerzu 1982. Hag e benn ar fin n'omp chomet amañ e Lesneven nemet evit pad dek vloaz kwa. Rak da c'houde en deus cheñchet va zad a zo aet da labourat war-zu Gwaien. Audierne hag Pontekroaz. Setu hon eus cheñchet lec'h. Da c'houde on bet e skol Diwan Kemper, pezh a oa pell a-walc'h deus Gwaien. Mais bon, ha da c'houde neuze e skolaj Diwan er Releg. D'ar poent-se e oa kemet ur skolaj Diwan, hini ar Releg. Hag em eus Ba em eus adkavet ar re a oa ganin er skol Lesneven. Gwenole, Kristen, tout ar re all. Hag, hag o deus ar re-se deus manket din André, André c'hellan lavaret. Hein. Pa daou vloaz e Kemper, an dud-se deus manket din bez en em santen mat-kenañ e skol Diwan amañ e Lesneven. Da c'houde e Kemper e oa bet diaesoc'h evidon, met da c'houde 'm eus adkavet eo er skolaj. Setu 'm eus graet va, va skol penn-da-benn e Diwan, hein, azalek ar skol-vamm, betek al lise, betek ar, betek ar bak, benn ar fin. 'M eus ket graet evel ma ra lod, evel m'he deus graet va c'hoar Gwenael. C'hoant, lod o deus c'hoant pa, pa, Pa vezont bet e Diwan penn-da-benn o deus c'hoant a-wechoù tañva un tammig ar pezh a vez kinniget e lec'h all. Va c'hoar a zo bet pad ur bloaz el lise e Kemper da welet penaos e oa ar bed en diavaez da Ziwan. Ha meur a hini a va c'hoar he deus graet an dra ivez.